llamo Nico y alguien mató a mi gato. Voy a encontrar a quien mató a mi gato. Voy a preguntar a mi vecino primero. Hola, Nico. Hola, Nick. Bueno, no sé si te acuerdas, pero alguien mató a mi gato y necesito encontrar a quien lo hizo. Bueno, Nico, ya sabes que no lo hice. Te creo, Nick, pero ¿no sabes nada del asunto? No sé nada. Nick, no te quería decirte esto, pero si no me digas qué pasó a mi gato, vamos a tener problemas. Yo entiendo, Nico. Es posible que Juan sepa algo del asunto. Gracias, Nick. ¿Sabes en dónde lo puedo encontrar? Le puedes encontrar en el canal. Gracias. Giving bad people good ideas. Hola, Juan. Hola, Nico. No sé si sabes, pero mi gato se murió y me encantará si me dijeras qué pasó. No sé nada de tu gato, pero creo que sepa quién lo hizo. ¿Quién? Ethan. ¿Dónde está? Está en el canal. Giving bad people good ideas. A Ethan le gusta caminar por aquí. Ojalá que lo podamos encontrar. No sé si está. Oh, ahí lo veo. Oh, yo también le veo. Hola, Ethan. Hola. El gato de Nico se murió y quiero saber si sabes algo. ¿Un gato? Sí. No sé nada. Me sorprende que no sabes del asunto. No sé lo que quieres saber. Gracias, entonces ya me voy. No, el Nick mató al gato de Nico. Gracias, Ethan. Yo le vi al Nick matar al gato de Nico. Vi al gato de Nico entrar al jardín de Nick y el Nick se enojó. Otra vez, gracias, Ethan. De nada. Giving bad people good ideas. Sí. Atrás. No, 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 más atrás. ¿Dónde está Nick? Ahí está. ¡Nick! Oh,
Nico? Sé lo que hiciste, Nick. No hice nada. ¿De qué estás hablando? Mataste el gato. ¿Cómo saben ustedes? Alguien nos dijo. Ojalá que Ethan pudiera estar para conversar lo que vio. Ethan, dígale a Nick lo que viste. Ethan, te he dicho que digas lo que pasó, pero la verdad. Nick, ya sabemos que lo hiciste. Nick no mató al gato de Nico. No te creo. Nico no lo hice, te prometo. Tienes razón, Nick. Él no mató al gato. No creo a nadie. ¿Cómo sé quién me está mintiendo? Nico, te conozco de hace muchos años. Le vi a Juan matar a tu gato en la calle. ¿Cómo pudo ser mí si ni te conocí antes que esto pasó? Yo vi a Juan el día que tu gato se murió en la misma calle. Pensé que Nick lo hizo ese día, pero me olvidé de Juan. Perdón, Nick. Bueno, te creo, Nick y Ethan. Pero Juan, ¿por qué mataste a mi gato? Tu gato me estaba molestando en la calle. ¡Qué tragedia! Me siento mal, Nico. Espero que te sientas mejor. Gracias, Nick y Ethan. De nada. De nada. Sí, señor, yo soy de rancho, soy de bota hacia caballo. Soy nacido y criado en el monte, en barrancos y brechas me le he navegado. El olor ha ganado postales de mota, el cantar de los gallos. Con frijoles de agua y sal, mis padres me dieron crianza. No ocupé más de un buen catre y una cobijona para las heladas.